الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manjari me' pungtina'i kalasahan bariman si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kuntinyuten bi isab iye ne pangadji'anten bi si tenged tawhid, si tenged pamaratsaya duk pagparambusbus si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, si kēmon sa' miya'an bayu'an ibadat. Manjari ta'eddo' we' te iye ne lecture te di'ilew miya'an atawa malobay miya'an, iye ne kawajiban si tiyap-tiyap Muslim, subey tahatine sa' miya'an, iye ne kahantang pagparambusbusin. Duk subey tahatine sa' miya'an, we' wajib hati' si iye, iye ne manghati parkala' ininen. Amban ili'en, tasalassay we' te me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwe'itu ley, salassayte, iye ne kalabbiyahan sin tawhid, duk pinagpagan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala duse, iye ne dambuwa' manusiya'in apabila sabennalne atawa kan sa' miya'an ngalekket duk pabantuk lu'u si dambuwa' ipun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne tawhidin, amban ili'en, ininen amban me' kalabbiyahan iye ne Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ipunne, duk kahāpan sa' miya'an iye ne agama pagagamahante ininen iye ne agama Islam. Manjari pa'in dapu' kitabin, pa'in Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Iye pa'inne itu'en pangadji'an, pasalan kalabbiyahan, kahadjehan, iye ne pagparambusbus si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وما يكفر من الذنوب, duk bang ine ne pa'in sa' miya'an, amban me' duse pinagpagan we' dambuwa' a'a nabennal sin parkala' tawhid. Me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in panabennalnu duk pangahatinu, pamebbegnu parkala' tawhidin, iye ne pagparambusbusin tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dambuwa' amban labeyan pangampunan ka'u we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk dambuwa' amban labeyan inala'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ka'u iye ne dusehin. Amban ili'en, tagna'-tagna' dalil sinabbut we' ne sa' miya'an si panabennalne, iye ne bab ininen, istinbat pa'inte we' Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, iye ne sa' miya'an ayat si Suratul An'am, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ayat ininen, inakahan kite we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pa'inne iye ne me' siye magkahagad. In ma'na sin amanu, magkahagad, sinabennal we' ne in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amban kēmon sa' miya'an dara'akan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amban kēmon sa' miya'an pamegesan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan sinabennal we' ne kēmon iye ne karasul-rasulan bakas pinabo'o we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amban sa' miya'an da'akande, amban pamegesande, pegge' tuhut ili'en sa' miya'an si panganda'akan duk pamegesan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari si ayat ininen, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, الذين آمنوا, iye ne me' siye magkahagad, sampurna' sa' miya'an pagkahagadden. ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Sarta' in pagkahagadde, iye ne imande tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala ley, ga' sa' miya'an sinagetan we' de, Bizulmin, duk pagsakutu si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'ananen, iye ne niya' a'a magkahagad si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, magiman tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in imanne ili'en sinagetan we' ne duk pagsakutu tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'ananen, bang in panagetne iyehin, iye ne pagsakutu hadje, pagpag kēmon kakahinangnen, ga'i tinayima' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apabila iye sa' miya'an matey ga'i makapagtawbat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang in panagetne iye ley, iye ne pagsakutu diki'-diki', nana'an si ininen, kuwe' ne tasambatten sa' miya'an, masi-masi iye ga'i makaligtas, miya'an pa'inte amban me' kabtangan ulama', tapit sa' miya'an si dalil si tenged sirik diki', masi-masi iye siniksa' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amban ili'en si ayat ininen, pa'in Allahu Ta'ala, "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin," iye ne me' siye pa'inde magkahagad tudju Allahu Ta'ala, sarta' sinampurna' we' de pagkahagadden, patala siye sa' miya'an amban iye ne pagsakutu, amban sirik, pegge' kata'uhande makaka'at pag'ibadat, makaka'at sa' miya'an ka'elluman, makaka'at sa' miya'an iye ne ka'elluman, iye ne ka'elluman pa'inte ellew dambuli, kuwe' pangeddo'te sa' miya'an iye ne kahāpan amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pa'in Allahu Ta'ala ine resultanen, apabila sa' miya'an tininggalan we' de parkala' sirikin, ulaika lahumul amn. Siye ne ili'en pa'in Allahu Ta'ala diyalem kasanyanganin. Sanyang sa' miya'an ka'ellumanden tu'u diyata' bulak dunya. Sanyang sa' miya'an katekkahanden pagta'abut si ine, pagta'abut si ellew kiyama. Pegge' we'ey sa' miya'an patala siye amban iye ne pagsakutu, patala siye amban makabatal sa' miya'an sin iye ne kakahinangde. Wa hum muhtadun, duk kani'anden diyalem pandu', diyalem to' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ininen sa' miya'an resulta sine-sine nabennal sin tawhid. Sine-sine pabettadne lu'u miya'an pa'inte iye ne parkala' tawhidin si ginhawa baranne me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Niya' me' manusiya' mag-claim sa' miya'an si pasalan iye ne tawhid ininen. Pa'inne, ga' du isab kami pa'inne lu'u numba si seddili amban Allahu Ta'ala. Iyu' du isab kami pa'inne mag'ibadat nambahayang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sa' pa'inne jinari si kami inehin mamaku iye ne tabangin si me' kakuburan. Jinari si kami sa' miya'an, bang niya' me' problema kami, bang kami me' kalepasan, atawa bang kami me' tewwa' saki, piyu kami sa' miya'an si me' iye ne tabib magpapayam, magpatabang, sampay pinakuhan kami me' manuk, miya'an dina'ak kami me' numbali' kambing. Ininen matapitin sa' miya'an si me' kakahinang ininen, amban me' kakahinang sirkiya. Pegge' we'ey patapit, iye ne manabang ka'uley sa' miya'an si saytan, si seddili amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bisan pe kani'annen mag-claim pa'inne Allahu Ta'ala du pamakuhanku. Pegge' we'ey, niya' amban me' miya'an talabeyte, iye ne duma'in sabennal sa' miya'an, iye ne pagtawhidden sa' mag-claim siye pa'inde in kami bennal pamaratsaya kami tudju Allahu Ta'ala, kuwe' me' sa' miya'an, iye ne al-iddi'a bi ilmil ghaib. Iye ne mag-claim sa' miya'an kata'uhande, iye ne parkala' ghaibin. Sine me' a'a ininen, iye ne me' a'a magpayaman. Bang patekka sa' miya'an me' kalasahan si agama Allahu Ta'ala, inusal we' de Kur'anin. Kur'an sa' miya'an inusalden. Binettaran sugal, atawa ine-ine ne labeyan pangusal iye, ubus sa' miya'an, ili'en ko' labeyan kata'uhande, iye ne parkala' ghaibin. Insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, masi ta'eddo'te sa' miya'an bab ininen. Sumagawa' bilang, miya'an pa'inte, sabbutku na'an si ininen, pegge' we'ey, in pag'iman manusiya'in, bang lagumeyanne duk ili'en, ga'i miya'an pa'inte, bang kani'an pangalagumeyne iyehin, makapaluwas iye amban Islam, ga'i magmumpa'at si iye kakahinangnen, bisan pe sa'ingge hatulne, bisan pe sa'ingge sa' miya'an pagsambahayangne, bisan pe sa'ingge sa' miya'an basagne magsadakka, bisan pe sa'ingge sa' miya'an basagne muwase, maghadji', mag'umra, hāp pangaddatannen, ga'i magmumpa'at si iye. Ga'i magmumpa'at si iye pegge' we'ey sirik hadje tahinangnen. Na bang sirik diki', kuwe' ne sa' miya'an tabissaraten, ga'i makaligtas me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayat ininen me' kapungtina'ihan si agama Allahu Ta'ala, waktu paturun, tabassa sa' miya'an we' me' sahabatin pa'in Allahu Ta'ala, "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin, ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun." Tasabbut sa' miya'an, iye ne riwayat ininen, amban Imam Bukhari duk Imam Muslim, amban hadis Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, waktu paturun ayat ininen, syaqqa 'alas sahabah, kahunitan me' sahabatin. Pegge' we'ey pamayamde sa' miya'an, iye ne ma'na zulmin tu'u si ininen, iye ne anyaya antara'nu duk manusiya', atawakan anyaya sa' miya'an ginawa barannu. Faqalu, missase sa' miya'an, "Ayyuna lam yazlim nafsahu?" Sine amban kite ga'i ta'anyaya we' ne ginawa barannen? Subhanallah, wa hadha sahih. Niya' amban kite bennalnen sa' miya'an daran ta'anyaya we' te ginawa baranten. Amban pag'ibadatte sa' miya'an lamma, amban sa' miya'an paghinangte ma'siyat, me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itu'en dambuwa' amban labeyan atawa ginisan panganyayanu ginawa barannun. Hangkan ne me' sahabatin kahunitan siye. Bang pa'inne, iye ne ayat ininen, in ma'na sin zulm, iye ne anyaya si ginawa barannu duk miya'an pa'inte si sawe'nu, pa'inde, sine amban kite ga'i maka'anyaya ginawa baranne? Faqala alayhis salatu wassalam, tasabbut sa' miya'an si dambuwa' riwayat. Duma'in pa'inne ma'nanen, kama ta'nun, wa fi riwayatin kama tazunnun. Kuwe' kinannalbi iyu'en sa' miya'an. Alam tasma'u qawla abdis salih Luqman? Pa'in Rasulullahin, ga' ke pa'inne takalebi bissara dambuwa' ipun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne si Luqman. Waktu iye sa' miya'an missara si anakne, "Ya bunayya, la tushrik billahi innash shirka la zulmun azim." Subhanallah. Pa'in Rasulullahin, iye ne ma'na zulm ili'en, iye ne bissara sa' miya'an si Luqman si anakne, "O kew," pa'inne, "anakku, da'a kew magsakutu si Allahu Ta'ala, sabab in sakutu iyan sa' miya'an amban me' sahadje-hadje anyaya." Subhanallah. Ma'ananen, duma'in iye ne zulm kinannalden, sa' miya'an iye ne zulm ginawa barannu, zulm si pungtina'inu, ga'. Zulm si Allahu Ta'ala. Pegge' we'ey? In ma'na sin zulm, pa'in me' ulama'in, az-zulm, iye ne miya'an pa'inde wad'ush shay' fi ghayri mawdi'ihi. Bettadnu parkala'in sa' miya'an duma'in si pamabettaran iye. Na we'ey inalenan zulm anyaya, iye ne pagsakutuhin tudju miya'an pa'inte, tudju Allahu Ta'ala. Pegge' we'ey, binettad we' nu ibadatin si seddili amban panganda'akan Allahu Ta'ala. Kuwe' sa' miya'an nakutu. Binettad we' nu ibadatin, duma'in si Allahu Ta'ala, bu ibadatin subey si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amban ili'en dambuwa' amban me' ginisan zulm me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sinabbut we' me' ulama'in, kama afada dhalika Al-Allama Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala, in ma'na atawa ginisan sin zulm si ayat ininen, atawa zulmin sa' miya'an bale tellu. Panagna'an, iye ne zulm si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa shirk. Duk ininen sa' miya'an pagkokanan sin kēmon anyaya. Iye ne magsakutu kew tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaduwe sa' miya'an, zulmul abdi li ghairihi. Iye ne anyayanu miya'an pungtina'inun. Panganyayanu sa' miya'an sawe'nu. Itu dambuwa' amban me' bayu'an zulm. Ininen khatir. Khatir du sabna'an si ininen. Pegge' we'ey bang kew maka'anyaya pungtina'inu, amban alta'ne, amban ginawa baranne, amban pagka'a'ane, atatkala' sa' miya'an maku kew ampun tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, inampun kew. Sumagawa', iye ne antara'nu duk pungtina'inuy, bang kane'annen alta' ta'eddo'nun, ga'i kew sa' miya'an papas dusenun si iye samanta'an ga'i pabaliknu alta'nen. Bang upama sa' miya'an, iye ne bissā-bissāhannu iye, irdne pinaka'atnun, Ga'i kew sa' miya'an papas amban duse ili'en, tahala' si ka'u duse ili'en. Sa'ingge me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maku kew ma'ap tudju iye. Sumagawa' sinabbut we' me' ulama'in, bang bakas kew missahan pungtina'inu, sa' miya'an si pagtaykutan, ine mahāp si ka'uhin? Meke kew mina'ap, meke papas dusenun. Maku kew ma'ap tudju iye atawa ga'i? Pa'in me' ulama'in na'an si ininen, ala hasab. Ala hasabil hal. Depende si kahalan. Bang pag sa' miya'an tatabnu bang kew maku ampun tudju iye, maku ma'ap tudju iye. Bennal sa' miya'an bakas kew kalimutanku, ma'apunku, ubus ga'i ngahadje parkala'in. Na mas labi hāp sa' miya'an subey kew maku ampun. Sumagawa' bang pagtatabnu sa' miya'an, ga'i kew ma'apne, sarta' sa' miya'an patala hadja amban ka'u, pakuhanun ne hadja iye ampun tudju Allahu Ta'ala, miya'an maku kew ampun sa' miya'an da'a kew jumu' tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duk ininen sa' miya'an niya' me' maghapen a'a, miya'an maku iye ampun si sawe'ne, atawa maku ma'ap iye, bakas kalimutanne, ga' iye mina'ap. Ga' iye mina'ap. Sampay magkahadje hadja sa' miya'an iye ne problemahin. Hangkan pa'in me' ulama'in si tenged ininen. Miya'an pa'inte ine ala hasabil hal. Amban ili'en, iyyaka ya Abdallah. Pahalli' kew, o kew dambuwa' pungtina'iku. Iye ne sa' miya'an nganyanya sin pungtina'inu. Nganyanya sin pungtina'inu. Amban alta'ne, amban pagka'a'ane, amban kēmonne, subhanallah. Duk ininen sa' miya'an, amban me' tamanan hadje panganyayanu pungtina'inu, iye ne bekkatnu nyawanen. Bekkatnu sa' miya'an nyawanen. Duk ininen, amban me' sahadje-hadje duse. Min akbari kaba'iri dhunub, kama dhakara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, hinama dhakara sab'a al-muhlikat aw al-mubiqat. Kuwe' sa' miya'an inaka we' Rasulullahin waktu sinabbut we' ne niya' pitu' makahiluhala', niya' pitu' makamula, fadhakara minha, sinabbut we' ne sa' miya'an amban ili'en, iye ne miya'an qatlun nafs bighairil haqq. Papateynu pungtina'inun sa' miya'an duma'in si kasabennalan. Sinabab amban kawase, pegge' kariyata'an kew. Sinabab sa' miya'an amban pangalta', pegge' hekka alta'nen amban ka'u. Sinabab sa' miya'an amban iye ne, ine-ine ne parkala' miya'an lumabi amban ka'u, ininen makamula manamalan. Subhanallah. Sa'ingge ne ante' me' a'a, iye ne makahinang iyehin pagta'abut si ellew kiyama. Ini ante' sa' miya'an, miya'an apabila se pinalingan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ini ante' panambungden. We'ey papateynu si anu? Ine duse tahinangnun? Atawa ine duse tahinangne tudju ka'uhin? La hawla wala quwwata illa billah. Ine panambungten pagta'abut si ellew kiyama bang sa iyan kakahinangten? Amban ili'en, iye ne duse ininen, amban me' sahadje-hadje du isab panganyayanu pungtina'inu, hangkan da'a kew magniyat. Iye ne miya'an pa'inte, mapatey pungtina'inu. Pegge' we'ey? Itu'en sa' miya'an parkala' hunit. Iye ne ellew kiyamatin me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama dhakara dhalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Parkala' hunit manamalan. A'ahin miya'an magkasuwa' ne la'i sa' miya'an ga' ne niya' sawal, ga' ne niya' badju', tinggal batang tubu. Sumagawa'nen, iye ne ili'en ka'iya'an ili'en ga'i iyan tapikil we' tiyap-tiyap manusiya'. Bisan takite sa' miya'an iye ne ganta' tinapukannen tu'u diyata' bulak dunya, waktu ili'en ga'i ne pinaruli we' ne. Sabab we'ey? Sabab we'ey? Pegge' in siksa' Allahu Subhanahu wa Ta'alahin, waktu ili'en me' kalasahan si agama Allahu Ta'ala, makalandu' manamalan. Makalandu' manamalan. Amban ili'en, miya'an subey halli'ante iye ne paganyanya ininen. Tayyib. Damikkiyan sa' miya'an amban ginisan sin anyanya, iye ne zulmul abdi nafsahu. Anyanyane sa' miya'an ginhawa barannen, kuwe' katalewan me' sahabat tasabbut si iye ne ayat ininen. Amban ili'en me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ininen sa' miya'an, iye ne sahidtu si ayat ininen, apabila ga'i sagetannu, iye ne pagkahagadnun tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, inurungan kew kahinekan, kahinnekan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala tu'u diyata' bulak dunya, Labinen bang kew mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan in ka'u diyalem tawpik kew, diyalem hidayat kew we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Dalil sa' miya'an ikaduwe, hadis Ubadah bin Samit radiyallahu anhu, qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa anna Isa abdullahi wa rasuluh, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, wa ruhun minhu, wal jannata haqqun, wan nara haqqun, adkhalahullahu al-jannata ala ma kana minal amal." Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis ininen sa' miya'an hadis hadje manamalan me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inakahan kite we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabbiyahan sin tawhidin. Kalabbiyahan sin tawhidin. Pa'inne, na'an si ininen, "Man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah." Sine-sine pa'inne, iye ne missara, iye ne kalimatut tawhid, iye ne la ilaha illallah sa' miya'an, kata'uhanne bang ine maksudnen, kata'uhanne bang ine panganda'akannen, damikkiyan tininggalan we' ne sa' miya'an, iye ne kēmon pamegesannen, binebbegan we' ne bang ine panganda'akan sa' miya'an kalimatut tawhidin, sali' du tampal sa' miya'an, sali' du sa' miya'an tapuk, damikkiyan duk magnek saksi' du sab iye we' miya'an pa'inte Isa, ipun Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk rasul Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk iye ne sa' miya'an Isa alayhis salam, pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban bissarane kun, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, iye ne bissarane kun sa' miya'an, wa ruhun minhu, duk sa' miya'an Isa kahagadne sa' miya'an amban me' niyawa, bakas sa' miya'an pinapanjari we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga' niya' sa' miya'an, iye ne bidda'te sa' miya'an duk Isa alayhis salam, wal jannata haqqun, duk kahagadne, in surga'in bennal, surga'in pangatag we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, si me' siye sa' miya'an ine, miya'an al-muttaqun, magkahagad tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, inatagan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, miya'an pa'inte me' a'a ili'en. Wan nara haqqun, duk sa' miya'an inehin, iye ne narka'in kinahagad we' de, sarta' sa' miya'an pangatag we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne narka' ininen sine-sine sa' miya'an mibas, magma'siyat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pa'in Rasulullahin, adkhalahullahu al-jannata ala ma kana minal amal. Pina'asek surga' iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si hekka-hekkahan sa' miya'an, iye ne ammal ibadatnen. Pa'in me' ulama'in, iye ne jumla adkhalahullahu al-jannata ala ma kana minal amal, bale duwe ma'nanen. Al-ma'na al-awwal, panagna'an, iye ne sa' miya'an, pina'asek surga' we' Allahu Ta'ala dambuwa' ipunnen apabila lu'u si iye tawhidin, bisan pe kani'annen ine muqassir, wa ma'ahu dhunub, bisan pe kani'annen hekka kajangkatanne, damikkiyan duk miya'an taga duse iye, pegge' we'ey, li'anna ahlat tawhidi la budda lahu min dukhulil jannah. Pegge' in sa' miya'an a'a manabennal sin tawhidin, a'a ga'i magsakutuhin, bisan pe sa' miya'an taga duse, masi subey maka'asek surga'. Masi subey maka'asek surga'. Amban ininen kalabbihan sin tawhid me' kalasahan si agama Allahu Ta'ala. Tayyib. Ikaduwe ma'nane, pa'in me' ulama'in, pina'asek iye sa' miya'an surga', adkhalahullahul jannata wa takunu manzilatuhu fiha ala hasabi amalihi. Pina'asek iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala surga', sumagawa' darajatnen depende si kakahinangne. Depende sa' miya'an si kakahinangne. Bismillah. Depende si kakahinangne. Bang hekka kakahinangne, langkew darajatnen. Amban ili'en, tu'u diyata' bulak dunya. Subey ga'i palabite, iye ne sa' miya'an kahāpan dunyahin amban kahāpan ellew ahirat. Pegge' in dunya ininen palabey hadja kite. In ka'elluman makakkalin, ka'elluman sumu, ka'elluman puwas kamatey me' kalasahan si agama Allahu Ta'ala. Tahatite in dunyahin palabey du kite. Sumagawa' ka'ekkahannen amban kite ga'i magsaddiya si ka'elluman sumu. Ga' kite kimmat bisa miya'an, bissara Rasulullahin amban hadis Ibnu Umar radiyallahu ta'ala anhuma, pa'inne, "Kun fid dunya ka'annaka gharib." Paniya' kew sa' miya'an diyata' bulak dunya kuwe' kahantang a'a, stranger. Ma'ananen garib kew, si dambuwa' lahat. Pinaginu-inuhan kew. Ma'ananen si tiyap-tiyap sa' miya'an tekka si dambuwa' lahat pinaginu-inuhan. Pegge' duma'in pilmimente ili'en lahatnen masi iye tahala'. Aw abiru sabil. Atawa sa' miya'an kuwe' kahantang a'a palabey si lalan masi pabutas sa' miya'an tekka la'i si dangkepak. Ininen kahalan miya'an pa'inte manusiya'in tu'u diyata' bulak dunya. Sumagawa' hekka leleb pikilannen, hekka sa' miya'an umasek pikilannen si kahāpan dunya. Da'a kew paniya' kuwe' kahantang mamak. Bang maglagumey duk kahāpan sa' miya'an, agen-agen matey ne la'i si kahāpan ili'en, ga'i ta'u paluwas. Na sa' ili'en ka'ekkahan manusiya'in kuwe'itu. Bang sa' miya'an pinutus we' kahāpan dunya, subhanallah. Sampay matey ne la'i bisan pe kata'uhanne, iye ne kahāpan ili'en makamulay iye kuwe' kahantang mamak. Kata'uhan we' ne sa' miya'an. Bang iye pili matey iye, sumagawa' masi hininang we' de, da'a kew paniya' kuwe' kahantang siye. Pegge' in kite inurungan kite akkal we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inurungan kite akkal we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga' ke magpa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pa'inne, "Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins." Sabennal pa'in Allahu Ta'ala pinapanjari we' kami pangatag narka' pa'inne. Ka'ekkahannen amban ine? Amban jin duk manusiya'. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Taga pangateyan siye sa' ga' inusal we' de. Ga' inusal we' de sa' miya'an pangahati bang ine panganda'akan Allahu Subhanahu wa Ta'alahin. Wa lahum a'yunun, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, la yubsiruna biha. Damikkiyan taga ine, taga mata siye. Sumagawa' ga'i pamayam we' de kasabennalan. Pamayam we' de sumagawa' bute siye si kasabennalan. Ga'i tinayima' we' de sa' miya'an kasabennalanin. Bang upama sa' miya'an la'i kakahinangden, ine, ga'i inadmit we' de, ga'i binennal we' de pegge' lembo ne siye si kakahinangden atawa leman ne siye. Wa lahum adhan, pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, la yasma'una biha. Taga tayinge siye sa' ga'i inusal we' de pakale. Ga'i inusal we' de pakale. Takalede hadja sa', miya'an ga' pinasenep we' de delem pangateyande, ga' binebbegan we' de. Bang ili'en kasabennalanin, la hawla wala quwwata illa billah. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ula'ika kal an'am." Siye ili'en pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuwe' kahantang binatang. Pamanun be kahantang binatangin? Kahantang binatangin sa' miya'an makakale, makakite. Makakale, makakite, taga pangateyan, sumagawa' kuwe' duma'in ga'-ga'. Ga'i du pinda kahalannen. Sumagawa' na'an si ininen, mas inadres pe we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hāp pe binatangin pa'inne, "Bal hum adal." Mas makalandu' pe pa'inne manusiya' taga pangateyan, ga'i inusal we' ne panayima' kasabennalan, taga mata ga'i pamayam we' ne kasabennalan, taga tayinge sa' miya'an ga'i ine, ga'i inusal we' ne pakale sin kasabennalan. Mas worse pe pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban binatang, pegge' we'ey binatangin, bang takitene sa' miya'an pampang, ga'i iye pili pegge' kata'uhanne makamulay iye. Binatangin sa' miya'an bang takitene sa' miya'an ebbut, ga'i iye pili pegge' kata'uhanne makamulay iye. Binatangin sa' miya'an pegge' taga akkal iye, taga pamayam iye, taga mata iye sa' miya'an. Bang iye sa' miya'an makakite bohe' ininum we' ne pegge' kata'uhanne ine, Makamumpa'at iye. Bang binatangin sa' miya'an bang makakite sabet hāp, kinakan we' ne, pegge' we' kata'uhanne bang, pegge' ili'en makamumpa'at si iyehin. Subhanallah. Sumagawa' manusiya', kata'uhanne niya' narka' apabila iye magma'siyat tudju Allahu Ta'ala, ga'i tininggalan we' ne. Kata'uhanne niya' surga' apabila iye magibadat tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga'i iye sa' miya'an magibadat. Pamanun be? Pagbidda'anten. Pa'in Allahu Ta'ala, "Bal hum adal." Mas makalandu' pe manusiya' sa' miya'an lepas amban lalan iye ne miya'an kasabennalan amban iye ne binatang ga' niya' bale-balene. Bisan taga akkal sa' miya'an duma'in kuwe' akkalten. Bisan taga pakale duma'in kuwe' pakaleten. Sumagawa' iye ne manusiya' bute si kasabennalan mas hāp pe amban binatang ili'en pegge' binatangin kata'uhanne bang ine makamumpa'at ginawa barannen. Sumagawa' manusiya'in ga'i. Ininen miya'an sine miya'an pa'inte, inaka we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala tinagamahanne sa' miya'an narka' ley, iye ne me' manusiya' ili'en. Amban jin duk manusiya'. Iye ne ili'en sipatden. Subhanallah. Subhanallah. Mabaya' kew sa' miya'an. Inakahan ne kew andang ku diyata' bulak dunya. Bang sa' iyan sipatnun pamenno' kew narka'. Iyadhan billah. Subey kite magpatalibun amban me' kakahinang ili'en. Me' kapungtina'ihan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Pasunu' sa' miya'an tariwayat we' Imam Bukhari duk Imam Muslim, amban hadis Itban radiyallahu ta'ala anhu, pa'in Rasulullahin, "Fa innallaha harrama 'alan nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bidzalika wajhallah." Tayyib. Pa'in Rasulullahin, sabennal pa'inne hinaram we' Allahu Ta'ala iye ne si iye narka'in sine-sine ngalapal. Sine-sine sa' miya'an la'i si iye. Iye ne kalimatut tawhidin, la ilaha illallah. Iye ne la ilaha illallah inin apabila sinabennal we' ne, bebbeganne, patala iye sa' miya'an amban kēmon pamegesan kalimatut tawhid, ubus sa' miya'an bissarane karna Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas karna Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hinaram si iye narka'in. Si iye ne pangaharam si iye narka' bale duwe, miya'an pa'in me' ulama'in. Panagna'an sa' miya'an, hinaram iye tattap diyalem narka', pegge' we'ey, kuwe' ne pina'inten, sahibut tawhid atawa ahlut tawhid, iye ne a'a sa' miya'an niya' panawhidne si ginawa baranne, haram iye tattap diyalem narka'. Bang upama sa' miya'an niya' dusene, na'an si inin tahta masyiatillah, bang iye matey diyalem pagbaya' iye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang iye taga duse, makajari iye siksa' Allahu Ta'ala bang kabaya'anne, pegge' taga duse iye. Sumagawa' tu'u si ininen, ga'i iye makajari patattap diyalem narka'. Ikaduwe sa' miya'an, hinaram iye amban narka'. Ma'ananen ga'i ne iye makasingku, miya'an pa'inte narka'. Diyalem kahāpan ne iye, duk ininen bang pa'in kite ilamud we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban me' manusiya' ga'i ne makasingku narka' me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' narka'in, sungaw hadja pitu, kuwe' ahad sa' miya'an leglag kite we' ne kēmon. La hawla wala quwwata illa billah. Itu'en narka'in me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ubus kasinduwehanin, niya' pe makabissara sa' miya'an, lagi' me' miya'an pa'inte pungtina'ite karendehan, eddo'ku pe maka'asek narka' amban magluwa', subey kew magistigpar si bissaranu ininen pegge' narka'in ga'i sa' miya'an ine, ga'i miya'an tabayang-bayang siksa' narka'in me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Qaulun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yabtaghi bidzalika wajhallah. Tu'u si ininen, sambag si me' siye magpa'in, we'ey ku pina'in miya'an alenannu kafir. We'ey ku sa' miya'an alenannu miya'an maghinang sirik. Atawa duma'in Muslim, bu kani'ankun du magpa'in la ilaha illallah. Bisan pe pa'inne ine hinangku tu'u diyata' bulak dunya. Bisan pe ku sa' miya'an maku si seddili amban Allahu Ta'ala. Samanta'an ku pa'inne magpa'in la ilaha illallah Muslim ku. Hadha rad, ininen sa' miya'an dambuwa' amban panambag si siye. Pa'in Rasulullahin, yabtaghi bidzalika wajhallah. Subey kew ikhlas karna Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'ananen in la ilaha illallahin taga sarat. Panagna'an sa' miya'an al-ikhlas lillahi jalla wa ala. Itu subey kew ikhlas karna Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye ne ibadatnun subey hadja tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaduwe sa' miya'an al-ilm. Subey kata'uhannu bang ine ma'ananen, bang ine panganda'akan la ilaha illallahin. Iye ne sambahayang dambuwa' amban panganda'akan la ilaha illallah. Zakat dambuwa' amban panganda'akan la ilaha illallah. Pamanun be. Waktu sa' miya'an matey panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya'an pa'inte hekka-hekkahan amban me' sahabat waktu ley, miya'an ga'i siye nuney zakat. Niya' ne amban siye sa' miya'an paluwas amban agama Islam. Niya' ne amban siye sa' miya'an, miya'an ga'i siye nuney zakat. Ubus magkarar Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu, binono' me' a'a ili'en. Pa'in si Umar ibn Khattab, "Ataqtulu ha'ula' wa hum yaquluna la ilaha illallah?" Bono'nu pa'inne me' a'a ili'en bu magpa'in siye la ilaha illallah? Haythu qal, "Umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa yuqimus salah, wa yu'tuz zakah, illa bihaqqil Islam." Itu en sa' miya'an kahinapusan hadis ley. Bang ne pa'inne, dina'ak ku sa' miya'an mono', sampay siye sa' miya'an ine, missara ngabtang la ilaha illallah, duk nengge pa'inte sambahayang, duk nuney zakat, ubus si tengnga' ley pa'inne, miya'an pa'inte, ga'i ne halal si kite sa' miya'an, iye ne miya'an ginhawa baranden, duk iye ne sa' miya'an pangalta'den, pegge' we'ey Muslim siye. Sumagawa' tu'u si ininen, illa bihaqqil Islam. Illa bihaqqi, illa miya'an pa'inte illa bil haqq, malaingkan bang si kasabennalan, illa miya'an pa'inte illa bihaqqillah. Tu'u si ininen, itu en, iye ne zakatin amban haqqullah. Amban ili'en tabono' si me' kalasahan si agama Allahu Ta'ala. Amban ili'en, iye ne manuney zakatin, mamuwasehin, sambahayangin, bayu'an ibadatin dambuwa' amban panganda'akan sin la ilaha illallah. Itu en hangkan subey tahatinu. Itu en ikaduwe surut sa' miya'an al-ilm. Damikkiyan al-inqiyad, subey bebbegannu, al-mahabba, subey miya'an pa'inte kalasahannu. Ininen me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, as-sidq. Subey sa' miya'an sabennalnu. Subey sabennalnu iye ne parkala' sa' miya'an, iye ne la ilaha illallahin. Itu en miya'an pa'inte amban me' miya'an kasinduwehan sarat sin la ilaha illallah, me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk dalil ininen, iye ne hadis ininen dambuwa' amban dalil sa' miya'an sin la ilaha illallah. Tayyib. Pasunu' dalil sinabbut mu'allifin hadis Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qal, anna an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, qala Musa, "Ya Rabb, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bi." Qal, "Qul ya Musa la ilaha illallah," ila an qal, ila an qal, "Malat bihinna la ilaha illallah." Tayyib. Hadis ininen, hadis Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, inaka sa' miya'an we' panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye ne hiwar, ma'ananen dialog si antara' Musa duk Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pa'in Musa, miya'an pa'inte si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, urunganun ku," pa'inne, "parkala' panabbutanku ka'u duk pamakuhanku sa' miya'an." Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa si Musa, "Magpa'in hadja kew la ilaha illallah." Pa'in Musa alayhis salam, "Kullu ibadika yaquluna hadha." Iye pa'inne kalimatut tawhid ley, la ilaha illallah ley, kēmon ipunnun ya Allah magpa'in. Ma'ananen, Musa alayhis salam kabaya'annen niya' seddili tartantu hadja si iye. Kabaya'annen ini special we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in ma'ananen we' ga'i kata'uhan Musa bang ine kalabbihan la ilaha illallah. Duma'in. Sumagawa' mabaya' iye pinda seddili ga'i pasali' si me' bangsa manusiya'. In-explain we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pa'inne, "Ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghairi wal aradina as-sab'a fi kiffatin, wa la ilaha illallah fi kiffatin." Bang be hadja pa'inne pitu' lapis langit duk bulakin duk isi-isine, kēmon ne ili'en seddili amban aku, sidang kepak timbangan. Wa la ilaha illallah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illallah. Tunggang sa' miya'an we' la ilaha illallah iye ne ili'in. Ma'ananen hadje manamalan kalabbiyahan iye ne la ilaha illallah ininen. Hangkan subey pagzikirte, daran subey sabbutte la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Itu'en sa' miya'an amban me' kalabbiyahan kalimatut tawhid, me' kalasahan si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itu'en amban me' kahalga'an kalimatut tawhid. Subey hatite bi bang ine panganda'akan tawhidin, bang ine sa' miya'an makabatal sin tawhidin. Pegge' we'ey me' pungtina'i si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, magmula ginhawa baranten amban dunya, labinen bang kite mole' tudju hadarat Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Iye ne kahinapusan dalil sinabbut we' ne amban miya'an pa'inte hadis Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, tariwayat sa' miya'an we' Imam Tirmidhi, miya'an pa'inte rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu ka Ahmad, miya'an pa'in, miya'an pa'inte Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, qala Allahu, missā Allahu subhanahu wa ta'ala. Ma'ananen hadisul qudsi. Tayyib, hadisul qudsihin, lapalnen duk ma'ananen amban Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuwe' du sa' miya'an Kur'an. Kur'anin lapalnen duk ma'ananen amban Allahu subhanahu wa ta'ala. Tayyib, itu'en marajihin bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala. Sumagawa' hadisul qudsihin miya'an pa'inte la yuta'abbad bitilawatihi. Ga'i kew magpahala' bang bassanu. Miya'an pa'inte duk ga'i iye makajari binassa diyalem sambahayang. Itu'en sa' miya'an. Duk Kur'anin sa' miya'an ala rajih, mushafin bang antannu sa' miya'an, subey kew sutsi. Miya'an pa'inte bi khilaf hadisil qudsi. Sumagawa' ili'en, miya'an pa'inte lapalnen duk miya'an pa'inte anunen, miya'an pa'inte ma'ananen amban Allahu subhanahu wa ta'ala. Niya' magpa'in bahasa, ma'ananen amban Allahu ta'ala, lapalnen amban pangu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya'an pa'inte, wa hadha ghairu sahih. Wa hadha ghairu sahih. Masahihin, lapalnen amban Allahu subhanahu wa ta'ala, duk ma'ananen amban Allahu subhanahu wa ta'ala, ili'en sa' miya'an. Iye ne hadja pagbidda'annen, iye ne hadisul qudsihin sa' miya'an, ga'i kew magpahala' bang bassanu, duk ga'i makajari bassanu sa' miya'an diyalem sambahayang, duk sa' miya'an ine, miya'an pa'inte, hadisul qudsihin me' kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala, miya'an duma'in kalabbiyahannen, ma'ananen ga' niya' mu'jizatne duma'in pa'inte, kuwe' Kur'an. Tu si ininen, pa'in Rasulullahin qala Allah, missā Allahu ta'ala, "Yabna Adam, o kew pa'inne anak Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya." Bang kew pa'inne matey, mole' tudju aku, magbo'o duse, kuwe' pa'inne hekkahan, iye ne makapenno' dunya ininen, makapenno' dunya ininen. Ili'en hekka dusenun. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Ubus in ka'u ley ga' kew pa'inne magsirik tudju aku, la ataituka biqurabiha magfiratan. Bo' sampangte du isab kew pa'inne, tekka ku pa'inne piyu si ka'u, mo'o ka'ampunanku sa iyan isab hekkahannen. Itu'en, miya'an pa'inte amban me' kalabbiyahan, bang haget in panawhidnun, dambuwa' amban labeyan, sa' miya'an ine, miya'an pamapasan we' Allahu subhanahu wa ta'ala si ka'u pardusehannun. Sinabbut we' me' ulama'in, miya'an pa'inte, kullama qawiya at-tawhid alal insan, kahaba'-kahaba' keseg, atawa izdadat tawhid alal insan, katambahan sa' miya'an iye ne tawhidin si manusiya', miya'an pa'inte ili'en sa' pinagpagan sa' we' Allahu subhanahu wa ta'ala pardusehannen amban ili'en, wajib iye ne tawhid ininen subey hatite me' kalasahan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala, sumiyan me' kite hatite bang ine tawhidin, daran ne hadja sabbutte pina'in ine tawhidin, sayatina bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala, me' amban me' pagpayaman, amban me' sa' miya'an mismu, miya'an pa'inte, si pag-ingkar sin ni'mat, amban me' sa' miya'an panambahayang si kubur, amban me' pamassa Kur'an si kubur, amban me' sa' miya'an kēmon hekka manamalan, iye ne miya'an pa'inte, bahagi'an sin tawhid bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala, la siyama fi at-tawhid al-uluhiyah, miya'an pa'inte lagi'-lagi'nen ne si tawhid al-uluhiyah, bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.